Suuratul Layli, simoore jantoonde fii jemma on. Makkiyatu, simoore nden ko makkayankoore. Aayeeje mayre on ko 21. Bismillah, mi fuɗɗori janngol ngol innde Allah. Arrahman, Joomiraaɗo yurmeende huuɓitunde tagoore nden fow ka aduna. Arrahim, Joomiraaɗo yurmeende hertaniinde gonɗi men tun ka laakara. Wal layli idha yaghsha. Allah on woondirii ko ɗum woni jemma on, saanga nde niɓe makko ɗen suddi tagoore nden. Wan nahaari idha tajalla. O woondirii ñallal ngal tuma nde jalbeendi maggal on feññini tagoore nden. Wa ma khalaqa dhakara wal untha. O woondirii on taguɗo gorel e deyel. Battane woondoore nden, inna sa'yakum, no golleeji mon ɗin, la shatta, ko sertuɗum. No ton gollooɓe fii aduna, no ton gollooɓe fii laakara. Fa amma man a'ta, amma on mo jonni jawdi mun ndin, ɗum woni ka ndi haanaa jonneede ɗon, wattaqa, o renti e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala, o golli yamirooje makko ɗen, wa saddaqa bil husna, o goongini, ɗum woni fodoore Allah subhanahu wa ta'ala on, ko ɗum yoɓugol golluɗo ko moƴƴi e yoɓugol golluɗo ko boni. No wi'ee kay, wa saddaqa bil husna, goongini la ilaha illallah, fa sanuyassiruhu lil yusra, aray men newinana mo laawol yottinayngol mo e neweende. Wa amma man bakhila, amma mo wuddiri jawdi mun ndin, wastaghna, o alɗini e moƴƴere Allah nden, wa kadhaba, o fenni, bil husna, la ilaha illallah, fa sanuyassiruhu, aray men newinana mo, lil usra, ɗum woni laawol yottinayngol mo e satteende, ɗum woni yahugol jahannam. Wa ma yughni anhu, ko honɗum woni ko nafata o neɗɗo wuddirɗo jawdi mun ndin, maaluhu, jawdi makko ndin, idha taradda, si o feraama jahannam. Inna alayna, anndu ko menen fawi, lal huda, ɓangingol laawol peewal. Wa inna lana lal akhirata, ko menen woodani laakara on, wal ula, e aduna on. Fa anzartukum, men hulɓinirii on, naaran, yiite, talazza, dulbaynge. La yaslaha, naatataake, illa al ashqa, sinaa on malkisaaɗo. Alladhi, on kadhaba, fennuɗo Qur'an, o fenni Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wa tawalla, o ɗurni e gonɗingol Allah subhanahu wa ta'ala on. Wa sayujannabuha, aray men woɗɗintina yiite jahannama ngen, al atqa, on rentiɗo yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala, golli yamirooje. Alladhi, on yu'ti maalahu, mo no itta jawdi mun ndin, waɗa e ɗoftaare Allah. Yu'ti maalahu, mo no jonna jawdi mun ndin ka haani ɗon, yatazakka, hara mo ɗaɓɓira ɗun laaɓugol e bakkatuuji makko ɗin. Hara o ƴettaali ndi o junni fii yoɓitugol. Wa ma li ahadin, hara na alanaa hay e gooto, indahu, ka makko, min ni'matin, immorde e moƴƴere, tujza, ko himo yoɓita, hara ko o waɗiri kon ko fii Allah o waɗiri. Hara o waɗiraali illa ibtigha'a, sinaa fii ɗaɓɓugol, wajhi rabbihi, yeeso Joom makko, yawmal qiyaama, al a'la, ɓurɗo toowude on. On waɗirɗo ɗun fii Allah, wala sawfa, aray, yarda, o weltora njoddi ko Allah yoɓata mo kon. Haa cernooɓe wi'i, oo ɗoo aaya ko jippii ko e hoore Seyna Abubakir, sabu na mo heewunoo waɗugol ɗii ɗoo moƴƴereeji, rinɗingol yimɓe, soodugol jiyaaɓe rinɗina. Haray ɗun ɗoo ko kala kadi o tawata ko nii woni alhaali jikku makko on, haray Allah subhanahu wi'i, wala sawfa, aray, yarda, o weltora njoddi ko Allah subhanahu wa ta'ala yoɓata mo kon, ɗun woni aljanna.